Dan ketika beta sampe di Amsterdam, samua laju. Waktu bajalan capat, orang-orang bajalan capat, sepeda capat, kincing bayar. Ya, banyak hal di sini yang baru dan paling dingin juga di sini. Tapi ya, seng apa-apa, biar kulit dingin, beta jiwa tetap panas, tetap api. Ini yang terakhir. Ini beta baru biking ini puisi, apa ya? Ini cuma kasi inga. Beta cuma mo bilang par basudara, dong lebih tau dari beta apa itu Maluku. Apa itu Maluku? Maluku itu buku-buku jari. Maluku itu darah dalam nyali. Maluku itu ruas-ruas tulang yang jadi tiang. Maluku itu mata air dalam air mata. Maluku itu parang dalam parang. Maluku itu cinta dalam biji mata. Maluku itu sayang dalam perasaan. Maka jadi Maluku bukan cuma dalam mulu. Jadi Maluku bukan cuma tahang marga itu. Jadi Maluku bukan cuma tahang lagu-lagu. Jadi Maluku bukan cuma dalam buku-buku. Jadi Maluku bukan cuma soal alifuru. Jadi Maluku bukan cuma kajahatang biji ruku. Jadi Maluku bukan musti paksa jadi satu. Karna Maluku itu batik, corak, ragam, beda dalam tuang. Itu gadihu. Maluku itu gadihu. Jadi Maluku itu musti tau akar. Jadi Maluku musti tau bahasa. Jadi Maluku musti tau budaya. Jadi Maluku musti tau apa itu Maluku. Musti jadi Maluku. Lalu par ale basudara, apa itu Maluku? Apa itu Maluku? Maluku itu apa? Apa itu Maluku? Maluku itu apa? Tapi jang jawab par beta. Sapu dada, ramas jiwa. Maluku itu ale punya, ale pung nyawa. Amsterdam. Oh. Mijn oud-student, ik heb lesgegeven aan de universiteit, hij was student theologie, maar hij is geen dominee geworden. Hartstikke bedankt. Terima kasih, Eko Saputra Kodjiratu. Dank u wel. Dank u banyak.